Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala, amma ba'd. Para penonton dan pendengar yang saya hormati sekalian, COVID-19 pada setakat ini dijangkakan akan terus berlaku berdasarkan penularannya di tahap global masih saja belum dapat dikawal. Oleh itu, adalah sangat penting bagi kita semua dan di mana jua negara untuk mengambil langkah-langkah berhati-hati dan mengawal sebaik mungkin jangkitan wabak ini. Setakat ceramah ini dilakar, kejadian yang berlaku di seluruh dunia masih amat mengerikan sekali, lagi menyedihkan. Maka atas nama pandemik, wabak yang sudah merebak ke seluruh dunia ini, COVID-19, mestilah ia dihadapi dengan segala usaha dan langkah untuk mencegahnya dan sekaligus membenterasnya. Tetapi, walaupun sudah berlalu hampir 4 bulan, namun sehingga kini dunia masih sahaja belum lagi menemui obatnya. Ada pihak yang sudah mencoba atau sedang mencoba atau ingin mencoba untuk menghasilkan obat itu, tetapi belum ada satupun yang diketahui berjaya selain baru pada tahap menggunakan alat-alat tertentu sahaja untuk mengelakkan daripada jangkitan, misalnya dengan memakai Personal Protection Equipment (PPE) bagi para petugas yang melakukan kerja-kerja saringan, pengambilan sampel dan merawat pesakit. Sementara rawatan bagi pesakit baru lebih tertumpu kepada meredakan tanda-tanda jangkitan. Adapun vaksin atau obat untuk COVID-19 masih sahaja di tahap uji selidik. Entah bila ia mampu dihasilkan, masih terus menjadi tanda tanya dan sekaligus jadi isyarat bahawa COVID-19 tidak akan berakhir dalam waktu terdekat. Setakat yang mampu dibuat masa ini, kita dikehendaki untuk melindungi diri. Melindungi dengan apa? Dengan menjaga kebersihan, seperti menutup mulut dan hidung dengan tisu apabila batuk atau bersin, dan membuangnya dengan segera tisu itu ke dalam tong sampah yang tertutup, dan seterusnya
kita menyuci tangan. Kita juga digalakkan memakai mask, melakukan penjarakan sosial, mengelak diri dari berhampiran dengan sesiapa yang ada tanda-tanda jangkitan seperti batuk dan selesma. Kerap mencuci tangan dengan menggunakan hand sanitizer atau sabun biasa dan lain-lain. Itu saja sebagai ikhtiar fizikal yang boleh dibuat oleh seluruh penduduk dunia. Selain itu apalagi? Vaksin belum ada dan entah bilakah vaksin dapat dicipta, wallahu a'lam. Selain itu apa lagi? Saudara-saudara, kita orang Islam jangan hilang punca. Okey, kita buat apa yang dunia buat. Sama-sama kita buat sambil menunggu vaksin. Tetapi dalam pada itu, kita juga mesti faham bahawa apa saja perkara terjadinya adalah daripada Allah, termasuk penyakit. Dia yang mendatangkan dan dia juga yang menarik balik. Jika kita sakit, dialah penyembuhnya, sebagaimana ini disebutnya sendiri dalam Al-Quranul Karim, firman-Nya, wa idza maridtu fahuwa yashfin. Tafsirnya, Nabi Ibrahim berkata, dan apabila aku sakit, maka dialah Tuhan yang menyembuhkanku. Obat hanyalah sebab. Memang kita disuruh berobat, tetapi penyembuh, sebenar-benar penyembuh itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, hanya dengan izin dan perkenannya juga penyakit boleh sembuh. Tetapi kita berkata, mestilah berubat dengan obat. Penyakit sembuh adalah karena obat. Itu kata kita. Baik. Bahan obat dari mana dapat? Siapa yang menjadikan bahan-bahan itu untuk obat? Allah. Kita berobat dengan air. Siapa yang jadikan air? Allah. Kita berobat dengan harba-harba. Siapa yang jadikan harba? Allah. Kita berobat dengan vaksin. Siapa yang jadikan bahan-bahan di dalam vaksin? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu saudara, kita tidak boleh lepas daripada Allah. Kita tidak boleh lari dari Allah. Semua kita, muslimkah atau bukan muslimkah, sekaliannya itu adalah berada di dalam genggaman Allah. Kalau begitu, apakah tidak wajar bagi kita sekalian hamba Allah di muka bumi ini untuk mengambil jalan muhasabah diri? Mengapa COVID-19 berlaku? Mengapa AIDS berlaku? Mengapa wabak Black Death yang membunuh sampai puluhan juta jiwa di seluruh dunia berlaku? Mengapa dan mengapa? Semua orang kata COVID-19 adalah musibah.
AIDS adalah musibah dan Black Death adalah musibah. Atau dengan kata lain, bala bencana. Mengapa musibah atau bala yang dahsyat ini turun berlaku? Tidak siapa yang mampu berteori untuk menjawabnya. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri, saudara, melalui kalamnya yang mulia Al-Quran, telah menjelaskan, wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Tafsirnya, dan apa jua yang menimpa kamu dari sesuatu musibah atau bala itu adalah ia bersebab dari apa yang dilakukan oleh tangan-tangan kamu sendiri berupa kesalahan ataupun dosa. Namun dalam pada itu Allah masih sahaja memaafkan sebahagian besar daripada dosa-dosa kamu itu. Dari ayat ini jelas, setiap bala itu tidak syak lagi adalah ia berpunca daripada dosa manusia. Itu pun yang diambil kira oleh Allah cuma sebahagian sahaja daripada dosa tersebut. Sebahagian besar lagi telah pun dimaafkan olehnya. Bayangkan kalau semua dosa diambil kira, betapa lebih beratnya lagi bala yang ditimpakan. Tetapi Allah yang maha pengasih, lagi maha pengasihan, masih sahaja melimit bala yang dihantarkan itu. Untuk lebih memberikan lagi kefahaman kepada manusia, Allah Subhanahu wa Ta'ala terus mengungkap, menjelaskan, zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Tafsirnya, telah timbul pelbagai kerusakan atau keburukan berupa bala bencana di darat dan di laut dengan sebab perlakuan tangan-tangan manusia. Berlakunya bala bencana ini karena Allah hendak merasakan kepada mereka sebahagian dari balasan terhadap perbuatan-perbuatan buruk yang mereka lakukan, supaya mereka kembali insaf. Sila perhatikan ungkapan ayat aydin nas yang bermakna tangan-tangan manusia. Artinya, seluruh manusia tanpa mengira pegangan masing-masing. Allah tidak mengungkap dengan ungkapan aidil muslimin atau aidil mu'minin, tangan-tangan orang-orang Islam atau tangan-tangan orang-orang beriman. Tidak. Tetapi Allah mengungkap aidin nas, umum, tangan-tangan manusia, siapa jua dan apapun pegangan mereka. Ini nampak adalah betul-betul menuju kepada umat penghujung, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk kita
dan siapa jua penghuni dunia di abad ke-21 ini dan seterusnya akan datang. Berbeda saudara, berbeda dengan umat-umat yang terdahulu. Seperti umat Nabi Musa alaihissalam dan kaumnya. Mana-mana yang beriman sahaja yang diselamatkan oleh Allah. Sementara yang durhaka ranap semuanya. Umat Nabi Saleh alaihissalam yang bernama Thamud, Allah selamatkan Nabi ini bersama-sama kaumnya yang beriman sahaja. Sementara baginya yang durhaka dibinasakan semuanya dengan letusan suara halilintar menggegar bumi. Sehingga mati tersungkur sekaliannya di tempat tinggal masing-masing. Sila lihat surah Hud ayat 66 dan 67. Umat Nabi Hud alaihissalam yang bernama Ad, umat ini pula binasa dipukul ribut kencang yang melampau-lampau kencangnya. Ribut telah diarah untuk menyerang mereka selama 7 malam dan 8 siang tanpa berhenti. Allah berfirman memberitahu Nabi Muhammad tafsirnya. Jika engkau menyaksikan mereka, wahai Muhammad, niscaya engkau akan mendapati kaum ini mati bergelimpangan seolah-olah batang-batang korma yang tumbang melompong. Sila lihat surah Al-Haqqah ayat 6 dan 7. Begitu juga dengan umat Nabi Nuh alaihissalam. Tenggelam semuanya, tenggelam. Kecuali sedikit yang beriman diselamatkan oleh Allah. Dan lebih dahsyat lagi, umat Nabi Lut alaihissalam yang berkubur dengan negeri mereka diterbalikkan. Bayangkan negeri terbalik, yang di atas jadi ke bawah dan yang di bawah naik ke atas. Betapa ngeri, ya betapa ngeri. Mereka, umat-umat ini, siapa sahaja yang tidak beriman dan jahat dan melakukan kerosakan, semuanya dihukum oleh Allah dengan kematian total tanpa memberinya sebarang kesempatan untuk memperbaiki diri, memuhasabah diri. Berbeza saudara, berbeza dengan kita, alhamdulillah, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berbeza dengan mereka yang terdahulu. Umat-umat terdahulu, jika turun azab, semuanya akan punah, semuanya akan musnah. Sementara kita umat paling mutaakhir ini, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, masih sahaja terus diberi oleh Allah peluang untuk melakukan muhasabah. Bukan kita orang-orang Islam sahaja, bahkan siapa juga masih diberikan peluang itu supaya insaf dan sadar bahwa rupa-rupanya ada ketikanya ekonomi yang hebat, sains dan teknologi yang hebat tidak dapat menyelesaikan masalah, dan bahkan angkatan tentera yang cukup besar mana sekalipun dengan peralatan-peralatannya yang tercanggih tidak mampu untuk menghadapi tentera Allah walau baru setakat coronavirus 19.
Semoga sekalian insan nampak ini. Semoga sekalian insan nampak ini. Bahawa cakap besar seperti luahan Fir'aun yang mengaku dirinya Tuhan tertinggi yang maha kuat, yang tidak boleh dikalahkan. Tetapi hanya dengan tentera Allah berupa air sahaja saudara, Fir'aun mati digolong oleh ombak bersama-sama dengan bala tenteranya yang sangat besar. Sila lihat surah Al-Baqarah ayat 50. Al-Quran merakam kisah ini adalah untuk jadi iktibar dan pengajaran. Bukan untuk kita orang-orang Islam sahaja, bahkan untuk semua warga dunia yang bernama para hamba Allah Ta'ala. Para penonton yang saya hormati, kita balik kepada COVID-19. Kita menangani wabak ini seperti juga orang lain menanganinya, yaitu dengan mengambil langkah-langkah pencegahan dan perawatan secara fisikal. Tetapi raja kita berpendapat ini sahaja belum dianggap memadai, melainkan kita juga mesti komited kepada pertolongan Allah. Lihat Pelita Brunei, keluaran Rabu 25 Mac 2020, merujuk kepada titah perutusan khas baginda yang disiarkan ke seluruh negara pada 27 Rajab 1441 bersamaan 21 Mac 2020. Bagaimanakah cara untuk mendapatkan pertolongan Allah itu? Bagaimana cara? Baginda seterusnya mengungkap dengan membanyakkan doa. Dengan membanyakkan doa. Betul. Ini memang tepat sekali. Bahawa kita mesti balik juga kepada Allah. Mengadu kepadanya. Kalau meminta, kita minta kepadanya. Kalau hendakkan pertolongan, mintalah pertolongan itu kepadanya. Sebagaimana ikrar kita dalam surah Al-Fatihah yang dibaca setiap hari. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tafsirnya, hanya Engkau sahaja ya Allah yang kami sembah, dan hanya kepadamu juga kami memohonkan pertolongan. Dengan apa cara memohon pertolongan ini, saudara? Dengan apa cara? Jawabnya dengan doa. Dengan doa. Sebagaimana Allah sendiri telah pun menunjukkan cara itu firman-Nya. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tafsirnya, dan Tuhan kamu berfirman, berdoalah kamu kepadaku, niscaya aku perkenankan doa kamu itu. Ini cara itu, saudara. Allah sudah tunjuk. Allah sudah tunjuk. Sehubungan ini, mari kita melihat apa ia COVID-19. Ia adalah sesuatu yang telah pun ditakdirkan oleh Allah berlaku. Ia adalah sesuatu yang telah
pun ditakdirkan oleh Allah berlaku. Statusnya, status COVID-19 adalah benar-benar takdir Allah. Dan ingat, rukun iman mengingatkan kita supaya mempercayai takdir, qada dan qadar Allah. Qada dan qadar itu artinya ialah ketentuan Allah. Ketentuan Allah. Baik, mengenai qada dan qadar Allah ini, bolehkah ia dipadam? Atau diubah? Atau ditolak? Jawabnya tidak boleh. Tidak ada siapa atau dengan apa cara yang boleh memadam atau menolak qada dan qadar Allah. Jika Allah sudah berkehendak dan mahu sesuatu itu terjadi atau berlaku, maka ia pun terus akan jadi atau berlaku. Tidak boleh tidak. Tidak boleh tidak. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Tafsirnya, apabila dia Allah menghendaki sesuatu itu berlaku atau terjadi, memadailah dengan dia cuma berfirman kepada benda itu, jadilah engkau, maka akan terus jadilah benda itu. Begitulah para penuntun terhadap COVID-19. Wahai COVID, engkau turun atau engkau jadilah untuk jadi ujian atau hukuman ke atas jagat atau ke atas manusia. Maka dengan itu teruslah COVID-19 jadi, terus jadi. Sementara kita makhluk insan hanya merintih. Kita makhluk insan hanya merintih, ya Allah. Kiranya kami benar-benar tertekan. Apakah kami boleh mengelak? Atau kami lari daripadanya? Atau kami melawan, menolaknya? Supaya kami tidak binasa olehnya, ya Allah. Bolehkah? Bolehkah? Wahai insan, kamu hendak mengelak bagaimana? Atau kamu mahu lari ke mana? Atau kamu mahu menolak dengan apa? Tidak mungkin, tidak mungkin. Selama mana Allah belum mahu menariknya atau belum memperkenankan penemuan obatnya, maka selama itulah si COVID-19 akan terus bermaharajalela. Namun wahai insan, janganlah cepat-cepat berputus asa. Mari sama-sama kita hayati firman Allah Subhanahu wa taala ini. Wala tayasu min rauhillah. Innahu la yayasu min rauhillah illa al-qaumul kafirun. Tafsirnya, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya tidak berputus asa dari rahmat Allah kecuali kaum yang tidak beriman. Nah, Allah tidak menyuruh kita berputus asa. Tetapi apakah yang dapat kita buat? Apakah yang dapat kami buat, ya Allah? Apa saja daya upaya kami untuk menolak COVID-19?
sedang ia telah pun engkau tetapkan sebagai qada dan qadar daripadamu. Saudara-saudara muslimin, mari kita datangi segera Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita cari petunjuk daripada baginda. Kiranya ada cara untuk dapat mengubah takdir Allah ini dengan izinnya juga. Ada ataupun tidak cara itu. Alhamdulillah, menurut petunjuk hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia ada. Bukan lagi setakat mengubah, bahkan menolak. Untuk menolak takdir itu ada caranya. Dalam makna COVID-19 juga selaku takdir boleh ditolak. Tetapi dengan apa? Dengan apa? Mari saudara, kita sama-sama camkan dan hayati baik-baik hadis riwayat At-Tirmidzi ini. La yaruddul qada'a illa ad-du'a wa la yazidu fil umri illa al-birru. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Maksudnya, tidak ada satu pun yang dapat menolak qada atau qadar ketentuan Allah kecuali doa. Ya, doa. Doa saja yang mampu untuk menolak qada dan qadar Allah. Dan tidak ada yang dapat menambah, memanjangkan umur kecuali perbuatan yang baik. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hebatnya doa itu, saudara. Rupa-rupanya doa sahaja yang mampu untuk menolak takdir. COVID-19 yang telah ditakdirkan oleh Allah melanda dunia, insya Allah mampu untuk ditolak dengan doa. Jangan kita ragu atau teragak-agak dengan berita ini. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah berita benar, semata-mata benar. Tidak ada yang tidak benar, melainkan semuanya adalah benar belaka. Mengapa begitu? Mengapa kita mesti percaya begitu? Karena hadis bukan datang saja-saja dari kemahuan atau pendapat Nabi sendiri, saudara, bukan. Melainkan semua hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah berstatus wahyu daripada Allah juga, sebagaimana firman-Nya, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Tafsirnya, Nabi Muhammad tidaklah dia berkata-kata menurut kemahuan dan pendapatnya sendiri. Adapun semua yang diperkatakannya tidak lain melainkan adalah wahyu yang diwahyukan kepadanya. Nah, wahai kaum muslimin, ternyata alat sudah pun ada dalam tangan kita untuk menolak COVID-19. Mari kita gunakan ia. Penenangan atau perawatan secara fisikal kita buat juga. Kita terus buat. Di samping itu, lebih utama kita gunakan juga senjata doa. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-du'a'u silahul mu'min." Artinya doa itu senjata orang beriman. Karena itu amatlah bertuah negara Brunei Darussalam
di bawah kepimpinan raja yang menyadari akan kepentingan doa itu. Sebagaimana baginda bertitah, selaku bangsa yang berakidah, di samping meneruskan usaha-usaha bersifat jasmani, fisikal, kita juga dituntut untuk menggandakan usaha bersifat kerohanian spiritual dengan membanyakkan doa dan zikir kepada Allah serta melakukan amar ma'ruf dan nahi mungkar. Sila lihat Pelita Brunei, keluaran Rabu 25 Mac 2020. Menyebut ini mengingatkan kita kepada sejarah di sekitar 900 tahun yang lampau, pada tahun 478 Hijrah, telah pernah berlaku wabak taun di Irak, di negara Irak, Hijaz dan Syam, yang membunuh banyak nyawa secara tiba-tiba. Selain dari membunuh manusia, wabak ini juga membunuh binatang-binatang liar di padang pasir dan seterusnya membunuh binatang-binatang ternakan sehingga susah untuk mendapat susu dan daging pada ketika itu. Berikut lagi, angin hitam juga bertiup menumbangkan pohon-pohon korma dan membinasakan tanam-tanaman dengan diiringi oleh bunyi halilintar membelah bumi, sehingga penduduk negeri pada masa itu menyangka bahwa kiamat sedang pun berlaku. Begitu gambaran malapetaka ini, saudara. Pada masa itu, negeri diperintah oleh seorang khalifah. Nama khalifah ialah Khalifah Al-Muqtadi bi Amrillah. Khalifah ini memerintahkan supaya dihidupkan budaya amar ma'ruf, menyuruh membuat segala kebajikan, dan nahyi mungkar, menegah dari segala perbuatan mungkar. Tentu saja, amar ma'ruf yang disuruh itu di sini adalah berupa membanyakkan ibadat, bersegera melakukan taubat, banyak-banyak bersedekah, berbakti kepada ibu bapa, menolong orang-orang yang melarat dan sengsara, dan menggalakkan rakyat supaya membanyakkan doa kepada Allah, menggalakkan rakyat supaya membanyakkan doa kepada Allah. Itu amar ma'ruf yang dilakukan 900 tahun yang lampau. Sementara nahyi mungkar pula, khalifah ini telah bertindak melarang segala macam maksiat, termasuk menumpahkan segala minuman arak dan menahan atau memecahkan alat-alat hiburan yang melalaikan. Maka selepas itu para sejarawan pun memberitahu kita dan memberitahu dunia bahwa penyakit taun, angin hitam, dan halilintar pembunuh itu pun hilang serta-merta daripada negara berkenaan. Allahu Akbar, Maha berkuasa dan Maha pengampun Engkau, ya Allah. Alhamdulillah, negara Brunei Darussalam telah pun melaksanakan tanggung jawab amar ma'ruf dan nahi mungkar ini. Di antara amar ma'ruf itu misalnya
negara telah pun mengambil punggur kehadapan, mendaulatkan undang-undang Allah dan nahi mungkar pula. Misalnya, negara telah pun membersihkan dirinya daripada gejala arak. Bersih total daripada arak. Tidak pernah mengeluarkan. Negara juga tidak pernah mengeluarkan sebarang lesen untuk membenarkan mana-mana pihak menjalankan aktiviti-aktiviti maksiat seperti judi dan seumpamanya. Tidak pernah saudara. Nah, kalau begitu ada pertanyaan. Mengapakah Brunei Darussalam juga turut dilanda oleh COVID-19? Mengapa? Saudara, soalan inilah juga yang pernah ditanyakan kepada Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terdapat beberapa riwayat, antaranya pertanyaan itu datang daripada Ummu Salamah, istri baginda Ummu Salamah radhiyallahu anha, bahawa beliau pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza zaharal ma'asi, idza zaharatil ma'asi fi ummati, ammahumullahu azza wa jalla bi'adzabin min indih." Faqultu, "Ya Rasulullah, ama fihim yawma idzin unasun salihun?" Qala, "Bala." Qalat, "Fakaifa yasna'u ulaika?" Qala, "Yusibuhum ma asaban nas, thumma yasiruna ila maghfiratin min Allahi wa ridwan." Hadis riwayat Ahmad. Maksudnya, apabila berlaku maksiat di kalangan umatku, Allah Azza wa Jalla akan menimpakan azabnya meliputi ke atas sekalian mereka. Aku, yakni Ummu Salamah bertanya, "Wahai Rasulullah, walaupun di kalangan mereka itu terdapat orang-orang saleh?" Menjawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iya." Ummu Salamah bertanya terus, "Lalu bagaimanakah halnya mereka, orang-orang saleh itu?" Rasulullah bersabda menjawab, "Mereka juga akan ditimpa sama seperti apa yang menimpa umat manusia. Kemudian mereka mendapat pengampunan daripada Allah berserta keredaannya." Dari jawapan Nabi ini, saudara, jelas kepada kita bahawa apabila satu-satu bala itu turun berlaku, maka ia bukan sahaja akan mengenai siapa orang-orang jahat, bahkan juga siapa orang-orang saleh, orang-orang baik-baik akan terkena sama. Tetapi walau begitu, apabila kita kembali melihat hadis tentang takdir dan qada boleh ditolak dengan doa tadi, maka maknanya kita orang-orang Islam masih sahaja berpeluang untuk menggunakan senjata doa sebagai perisai bagi menolak bala daripada mengenai kita. Tidak kira sama ada kita orang saleh
ataupun bukan. Inilah petunjuk Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai kepentingan doa. Yang penting itu di sini, kita jangan menuding jari kepada siapa-siapa. Salehkah dia ataupun sebaliknya. Kita jangan menuding jari. Itu semua kita serahkan kepada Allah. Yang perlu, kita mesti pegang hakikat bahawa semua yang bernama anak Adam ini tetap ada salah silapnya. Dituntut untuk muhasabah diri dan bertaubat. Sila sama-sama kita kagumi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Kullu ibni Adama khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Maksudnya, semua anak Adam melakukan kesalahan. Dan sebaik-baik yang melakukan kesalahan ialah mereka yang bertaubat. Jelas saudara, yang benar-benar dituntut itu ialah pembersihan diri dengan taubat, dengan menyesali perbuatan lalu, dengan membanyakkan istighfar dan lain-lain doa. Tunjukkan kepada Allah akan kehambaan kita ini dengan banyak-banyak beristighfar dan berdoa. Semoga dengan itu akan datang belas kasihan Allah kepada kita. Semoga dengan itu Allah akan mengasihani kita. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an, ketika maut hampir menjemput beliau, beliau telah mengerahkan anaknya Abdullah, wahai Abdullah, letakkan kepala ayah ke tanah. Tidak usah pakai bantal. Semoga dengan itu Allah akan mengasihani Allah. Allah akan melihat kasihan kepada ayah. Sampai begitu saudara. Orang yang sehebat Umar, yang telah pun dijanjikan surga kepadanya. Betapa dengan kita, khusus dalam situasi kita menghadapi COVID-19 ini. Tidakkah patut bagi kita mendongak banyak-banyak ke langit untuk berdoa, memohonkan belas kasihan Allah? Sehubungan itu saudara, turut bersama-sama menyediakan beberapa doa dan zikir untuk kita baca. Sambil memasang niat kepada Allah. Semoga dengan membaca doa dan zikir dan ayat-ayat itu, Allah akan kabulkan hajat kita untuk menolak wabak COVID-19. Doa-doa dan zikir-zikir serta ayat-ayat itu sengaja dipilih yang mudah-mudah sahaja supaya senang dicerna. Di antaranya paling atas sekali ialah lafaz istighfar. Astagfirullah. Mengapa istighfar? Karena istighfar adalah doa pembersih diri. Manakala diri kita bersih, maka mudah bagi segala doa terangkat. Karena itu Allah memberi isyarat dalam Al-Quran. Mana-mana umat atau kaum yang beristighfar,
meminta ampun kepada Allah, dan mengikuti dengan berbuat taat, maka Allah berjanji akan menurunkan rahmat-Nya berupa rezeki yang melimpah-limpah, keselamatan, dan bahkan kekuatan. Dalam makna semua hajat tercapai dengan istighfar. Sila rujuk surah Hud ayat 52. Yang lain kita pilih juga ialah doa La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ini juga adalah doa besar. Doa Nabi Allah Yunus alaihi salam ketika baginda itu terperangkap di dalam perut ikan. Sekiranya bukan karena doa ini, niscaya Nabi Allah Yunus akan terus sahaja terperangkap di dalam perut ikan untuk selamanya. Doa ini juga adalah berunsur istighfar, menyesali keterlanjuran diri. Nah, bukankah elok kalau ia kita baca dengan niat supaya dihindarkan dari segala perkara buruk termasuk COVID-19. Ada juga dalam buku ini. Nah, ini bukunya. Insya Allah sudah terbit. Boleh didapati di Jabatan Mufti kelak. Ada juga dalam buku ini anjuran untuk membaca ayat Al-Kursi. Karena fadilat ayat ini sangat istimewa. Ketika turunnya ayat ini adalah bersama-sama dengan 80.000 malaikat sebagai tanda penghormatan Allah terhadap ayat ini. Meriwayatkan Qatadah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang membaca ayat Al-Kursi ketika berada di tempat tidur, mewakilkan Allah Ta'ala untuknya, untuk menjaganya 2 malaikat sehingga sampai ke subuh. Riwayat lain dari Sayyidina Ali karramallahu wajhah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya, barang siapa yang membaca ayat Al-Kursi ketika mengambil tempat untuk tidur, Allah selamatkan rumahnya, rumah jirannya, dan ahli kampung sekaliannya juga selamat. Lagi hadis lain diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, maksudnya, barang siapa yang keluar rumah dengan membaca ayat Al-Kursi, diutus oleh Allah untuknya 70.000 malaikat, Masya Allah, memintakan ampun dan berdoa baginya. Dan jika dia balik semula ke rumahnya, juga membaca ayat Al-Kursi, maka dicabut oleh Allah kefakirannya, kefakiran daripadanya. Ayat Al-Kursi mempunyai beberapa nama. Di antara namanya ialah Al-Ayah Ad-Dafi'ah, artinya ayat pertahanan, ayat penolak bencana, dan ayat pengusir syaitan. Nah, dalam situasi wabak COVID-19, dalam situasi wabak COVID-19 sedang mengharu birukan dunia, apakah tidak wajar kalau ayat ini kita pakai untuk melawannya? Jawabnya wajar, dan wajar sekali.
para penonton yang saya hormati. Bacaan sedikit panjang, tetapi sudah begitu mesra dengan semua orang juga turut kita anjurkan di dalam buku ini, yaitu membaca surah Yasin. Alhamdulillah, secara kebetulan Raja kita dalam perutusan khas baginda pada Isnin 13 April 2020 telah juga menggalakkan kita di negara ini supaya melazimi atau konsisten membaca surah yang hebat ini. Galakan ini patut direspons kuat oleh semua peringkat sambil kita menjunjung kasih yang setinggi-tingginya ke hadapan majelis baginda di atas galakan itu. Mengapa kita perlu melazimi surah ini? Mengapa? Ya, mengapa? Jawabnya kita tanya balik, mengapa tidak? Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menamakannya sebagai qalbul Quran. Qalbul Quran. Yasin adalah qalbul Quran. Surah Yasin adalah hati Al-Quran. Bayangkan peranan hati, saudara. Bayangkan peranan hati. Hadis memberitahu lagi, maksudnya, surah Yasin, jika ia dibaca pada pagi hari, akan menjadikan pembacanya itu sentiasa riang gembira lagi sentosa sehingga ke petang. Begitu juga sebaliknya. Jika dibaca pada petang hari, akan menjadikan pembacanya riang gembira lagi sentosa sehingga ke pagi. Apa maknanya ini? Apa makna sentiasa riang gembira sepanjang masa? Apa makna? Maknanya, orang yang macam ini tentu sahajalah dia itu orang yang berbahagia. Berbahagia macam mana? Berbahagia beroleh keselamatan. Berbahagia karena sehat tubuh badan. Bahagia karena murah rezeki. Bahagia karena hajat tercapai. Bahagia karena terlepas daripada sebarang bala bencana. Bahagia karena terhindar daripada fitnah. Pendeknya, bahagia karena Allah sentiasa memeliharanya daripada segala keburukan dan kejahatan. Dan insya Allah termasuk juga dari bahaya wabak COVID-19 dengan berkat surah Yasin ini. Untuk lebih senang dan segera membuatnya, dalam buku ini juga ada disisipkan bacaan-bacaan pendek yang mudah-mudah, tetapi fadilatnya amat hebat, seperti Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Artinya, dengan nama Allah yang apabila disebut namanya itu, tiada satu
satu pun apa yang di langit dan apa yang di bumi akan dapat membahayakannya. Dialah Allah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Ini adalah hadis. Ini juga adalah hadis yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu an. Secara khusus, bacaan ini adalah untuk mengelak stroke, penyakit angin ahmar. Dibaca pada pagi dan petang. Siapa yang membacanya 3 kali pada pagi, dia tidak akan ditimpa oleh musibah secara mengejut sehingga ke petang. Dan membacanya 3 kali pada petang hari, tidak akan ditimpa oleh musibah secara mengejut sehingga ke pagi. Nah, kalau begitu saudara, sangat besarlah harapan orang-orang yang membacanya, doa ini, hadis ini, pada pagi dan petang, tidak akan ditimpa penyakit stroke, dan begitu juga insya Allah tidak akan didatangi atau dikunjungi oleh COVID-19 dan lain-lain musibah. Inilah antara rahasia zikir atau doa itu. Saya akan akhiri ceramah ini dengan menyebut satu sahaja lagi bacaan yang terpilih, juga ada di dalam buku ini insya Allah, yaitu Hasbunallahu wa ni'mal wakil, surah Ali Imran ayat 173. Tafsirnya, memadailah Allah sahaja untuk menolong dan membela kami, dan dialah sebaik-baik pengurus. Ini juga adalah satu doa yang sangat agung yang diajar oleh Allah sendiri di dalam Al-Quran, saudara. Ia sudah terbukti menjadi amalan orang-orang saleh, dan mereka berjaya menyelamatkan diri dengan ayat ini. Sebagai contoh, seorang ulama terkenal di Asia Barat atau Timur Tengah pernah menulis pengalamannya sendiri menyaksikan seorang tua dibawa ke penjara. Dalam masa orang tua ini dibawa, kedengaran lidahnya tidak berhenti-henti dari membaca Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Hasbunallahu wa ni'mal wakil, sehinggalah sampai ke bilik kurungan dalam penjara. Dia ditolak ke dalamnya, dan di dalam bilik kurungan itu orang tua ini duduk mencangkung dengan lidahnya tidak berhenti dari terus mengulang-ulang bacaan Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tidak lama kemudian pengawal penjara datang membawa 2 ekor anjing terlatih untuk disuruh meratah-ratah orang tua ini. Sebaik pintu kurungan dibuka, anjing pun dilepaskan masuk. Tetapi apa yang berlaku? Apa yang berlaku? 2 ekor anjing ganas ini bukannya meluru meratah si tua, bukan. Tetapi saudara, seekor mengambil tempat di kanan orang tua yang sedang duduk mencangkung, dan seekor lagi mengambil tempat di kirinya, seolah-olah sang anjing itu adalah kawan
dan pengawal kepada orang tua, bukannya pemangsa. Kejadian ini, menurut ulama yang empunya cerita, disaksikan oleh ramai penghuni penjara, termasuk pengawal penjara yang membawa anjing tadi. Kita lihat, saudara, kita lihat Allah telah tunjukkan mukjizat hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah telah tunjukkan mukjizat ayat ini untuk kita orang-orang beriman. Untuk kita orang-orang beriman menghayati dan memahaminya. Bahawa ayat ini adalah doa besar, doa agung. Doa besar, doa agung. Senjata amat canggih untuk menolak sebarang bahaya dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kalau anjing ganas, kalau binatang pemangsa ini boleh jinak, tidak berupaya untuk menyerang mangsanya yang membaca ayat ini sebagai doa, mengapa, saudara, mengapa? Mengapa coronavirus 19 tidak boleh jadi lemah atau lari berundur dari menyerang pembaca doa yang agung ini? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sadaqallahul azim. Begitu, saudara, gambaran hebatnya doa, hebatnya zikir, hebatnya ayat-ayat Allah selaku penyelamat dan sekaligus penolak segala kejahatan duniawi, termasuk aneka wabak, insya-Allah termasuk COVID-19. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sallallahumma ala Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran tayyiban mubarakan fih jazilan jamilan daiman bidawami mulkillah. Nastaghfirullahal azimar rahim wa natubu ilaih. Nastaghfirullahal jalilal karim wa nasta'inu bih. Nastaghfirullahal qadiral hakim wa natawakkalu alaihi. Allahumma ya Allah, kami pohonkan keampunan-Mu. Hanya Engkau jualah yang berhak mengampunkan itu. Ya Allah, kami pohonkan pertolongan-Mu. Hanya Engkau jualah yang berhak memberikan pertolongan itu. Kami datang kepadamu, ya Allah, karena Engkau sahaja yang tidak pernah menutup pintu-Mu kepada siapa sahaja dari kalangan hamba-Mu. Kami datang, ya Allah, ya kami datang, karena kami sudah tiada daya upaya lagi untuk menolak dan melawan COVID-19, melainkan cuma dengan pertolongan-Mu jua. Ya mohon ya Allah, berkat ayat-ayat-Mu yang telah kami baca, ayat Al-Kursi, ayat Hasbunallah wa ni'mal wakil, surah Yasin, salawat ke atas Nabi-Mu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan doa-doa yang diajarkan oleh baginda. Mohon ya Allah, supaya Engkau bebaskanlah kami, bebaskan negara kami, dan bahkan bebaskan dunia seluruhnya dari cengkaman pandemik COVID-19. Bebaskan kami ya Allah, supaya kami
dapat memeriahkan semula rumah-rumahmu, masjid-masjid. Kami rindu rumahmu, Allah. Kami rindu untuk sujud di dalamnya. Kami rindu dan kami rindu. Allahumma atmim alaina ni'mataka waj'alna syakirina laha wa li fadlik waj'alna biha su'ada kurama awfiya li ihsanika alaina ya rabbal alamin. Allahumma selamatkan kami semua. Khasnya selamatkan raja kami ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah Mu'izzuddin wa Daulah, Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Raja Istri Pangeran Anak Hajah Salehah, serta sekalian ahli kerabat. Allahumma laka aslamna wa bika amanna wa ilaika tawakkalna wa ilaika anabna faghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna min dhunubina ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.